Ҫураки ҫывхарнӑ май хуҫалӑхсем минерал удобренисем, тӗрлӗ им-ҫам кӳрсе килме васкаҫҫӗ. Ку ӗҫ республикӑра кал-кал пырать. Ҫакна курава ҫитнӗ ҫӗр ӗҫченӗсем те ҫирӗплетрӗҫ. Акана тухма вӑхӑт ҫывхарнӑ май Патӑрьел районӗнчи Леонид Кузнецов хуҫалӑхӗ минераллӑ удобренисем кӳрсе килме тытӑннӑ. Апат-ҫимӗҫ фончӗпе килӗштерсе ӗҫлет вӑл. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ унтан кӑна туянать. Апат-ҫимӗҫ фончӗпе питӗ гарантиллӗ. Эпир вӗсемпе ӗҫлеме хамӑр валли тӗллев лартнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем тӳрех пысӑк заводсенчен илсе килеҫҫӗ минеральное удобренине. Паллах, хӑйсен патӗнче пушатса эпир пирӗн пата ҫити хуҫалӑха илсе килсех параҫҫӗ. Минераллӑ удобрение ҫӗр ӗҫченӗсем валли апат-ҫимӗҫ фончӗ кашни ҫулах ҫителӗклӗ янтӑлать. Ҫулталӑкне 12 000 тонна яхӑн. Хуҫалӑхсенчен нумайӑшӗ кирлӗ им-ҫама илсе хунӑ та ӗнтӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан виҫӗ хут ытларах удобрени туяннӑ вӗсем. Меллӗ, хакӗсем те ҫыртмаҫҫӗ, теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Укҫан тӳлейменнисем кӗркунне апат-ҫимӗҫ фондне тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ, аш-какай параҫҫӗ. Продовольственный фонд организаципе эпир уже 2060 ҫултан вара ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн пире ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ? Вӑхӑтра укҫа-тенкӗ ҫук пулсассӑн пире майсем тупса пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Апат-ҫимӗҫ фончӗн ӗҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. Нумай пулмасть пӗрлешӳ кӗрпене пакета тултарса чӗркекен цех хута янӑ. Производствӑна анлӑлатса пырса пысӑк суту-илӳ центрӗсен центрӗсем ҫине лекес тӗллевлӗ вӑл. Республикӑри хуҫалӑхсемпе малашне те туслӑ ӗҫлесе пырсан ҫакна та тума пултарӑпӑр, тет апат-ҫимӗҫ фончӗн генеральнӑй директорӗ Александр Богданов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Екатерина Фомина, Виктор Степанов.